Selamat sore semuanya. Nih alhamdulillah Mama Mimi, ya ini kucing namanya Mimi ya, sedang melahirkan. Ini baru 2 anak yang baru keluar. Nah ini anak-anaknya yang baru keluar dari rahimnya, lalu kemudian sedang menyusu ke ibunya, dan ibunya menjilati anak-anaknya. Benar-benar butuh perjuangan ya Mi, yang sehat ya Mia. Ayo lahirkan anak-anak yang lucu ya Mia. Harus kuat, kamu harus kuat Mi, demi anak-anak kamu. Ayo semangat Mi, melahirkan lagi Mi. Tuh anaknya, lihat tuh, pengen nyusu terus ke ibunya, sedangkan ibunya ini masih sedang kontraksi ya, karena di dalam perutnya ini masih ada bayi atau anak kucing yang lainnya. Lucu ya warnanya. Ini ada yang coklat dan ada juga yang hitam. Itu lucu. Ini keluar dulu. Angkat aja. Angkat eta kan membujur indungnya, segan keluar deui. Nangan eta berenang. Nangan susu banyak. Kan bujur nangan susu teh tuh. Ai sugan teh bieu teh tuh deui sugan teh bieu teh. Ubrojo deh ari teh tadi nangan kitu dengan kan bujur. Nggak ada lucu. Sok melahirkan deui, melahirkan. Sok. Jangan karek 2 tah ieu masih kene tadi nu beuteung aya kene tah. Akhirnya setelah penuh perjuangan dan pengorbanan, ini Mama Mimi melahirkan 4 anak kucing ya. Warnanya yang 2 coklat, yang 2 lagi hitam. Lucu-lucu anaknya.
Aduh, lucu sekali anak kucingnya tuh, saling injak, saling tindih menindih nih mencari puting susu ibunya. Aduh, lucu-lucu. Aduh. Waduh, pada semangat nenek nih bayinya. Aduh. Ayo Mama Mimi yang sabar ya. Mama Mimi harus sehat, harus kuat dan banyak makan supaya air susunya banyak ya Mama Mimi. Ya Allah. Aya alatna kenapa gitu kan? Nya. Udah sarang renang. Thank you.